Jawohl. Er ist gut ausgeknockt. Jo, der hat zersiegt. Transport ready. Dort da unten, hier, da stehen sie. Aha, da drin, Burm. Artillery ready. Artillery ready. Fire. Bitte ready. Und fire. We are ready, sir. Understood. Will grad e bissel aufpassen, gell? Ob da was haarig. Artillery ready. Yes. Unit ready. Go, go, go! Artillery ready. Und, Meister, wie schaut's denn aus? Er fahrt durch den toten Wald, gell? Oh, Scheiße. Das ist nicht gut. Hey, sag du eins, das kann ich mir nicht leisten. Bei der Wommer. Wobei. Unit ready. Geht doch. Got it. Artillery ready. Fire. Transport ready. Moving. Artillery ready. Artillery ready. Go, go, go. Transport ready. Moving. We are ready, sir. Bei auf 7 drum. Moving on. Dann die anderen runter. Artillery ready. Transport ready. Come on. Come on. Artillery ready. Ja, die Mörserbomben, gell? Transport ready. Aha. Hey, da drin, gell? Alter, die Mörser, wo waren denn die? Go, go! Artillery ready. Ja, in das Wäldchen. Räumen wir e bissel ab. Bissel Kleinholz machen. Die Faxen austreiben, gell? Und Panzertrupp Nummer 7. Unit ready. Ich glaab, da war noch e bissel Widerstand, hä? Kann des sei? We are ready, sir. Artillery ready. Ready to attack. Go, go, go! Ja, dort im Wäldchen besetzen. Yes! Go, go, go! Ich glaab, da is noch immer was. Vielleicht treiben mer einfach mit dem Ding durch, ja? Mit dem Panzertrupp Nummer 7. Wenn noch was übrig is. We are ready, sir. We are prepared. Start engine. Unit ready. Was sagt dann, wer bleibt denn? Ruckern so, nicht wieder. Transport ready. Unit ready. Pass auf, Greyhounds han mer aa noch e paar. Da is noch e Sherman. Unit ready. Got it. Der Greyhound. Die schickt mer nur Nummer. Got it. Artillery ready. Let's do it. Artillery ready. Ja, mer müsst do eintreffe, gell? Der Mann is ja platt. Artillery ready. Go, go, go! Go, go, go! Ja, dann bist du hier fort, ha? Jetzt is gut. Ja gut, überzeugt, nicht gut. Des is Sau, hast du des gesehen? Ein klarer Plattschuss. Ready to attack! Hurry up! Wie schaut da unten aus? In dem Wäldchen. Kommt da reingehaust, die Rotbuam. Go, go, go! Und die hausen ja immer noch. We are ready, sir. Attack 'em. Start engine. Oh, Kumpel, reiß ihn zusammen. Oh, lieber Domi. Ja, dort im Wäldchen. Hat er des gesehen? Der sollt nur durchhalten. Go, go, go! Ready to attack! Go, go, go! Hurry up! Unit ready. Ballermann, alle auf die 7. prepared. Hurry up! Ba di zeig mal da um. Hurry up! Hurry up! Hurry up! Hey, Panzer, wo bist du? Hurry up! Go, go, go! Go, go, go! Löscht sie aus! Artillery ready. Ready to attack! Naja, wer spennt durch die Ricke? Die dumme Sau. Commander? War schlechter Zeitpunkt zum Krieg spielen. Yes! Go, go, go! Ready to attack! Go, go, go! Wer packt da rum? We are prepared. Ja, die See, die wieder. Artillery ready. Ja, der Panzer im Wald. Des Klump. Yes. Artillery ready. Artillery ready. Artillery ready. Bei der hat noch gut gemacht, gell? Eiskalt. Transport ready. Moving. Da is immer der Jeep da. Saus mi durch. Artillery ready. Da treibt noch jemand sein Unwesen. Löscht sie aus! Aber die Faxen zum Austreiben. Der die so. Löscht sie aus! Transport ready. Moving. Moving. Was sagt dann? War das grad noch ein Panzer? We are ready, sir. Den reiben wir jetzt weg jetzt. Go, go, go! Ja, den Panther oder Tiger. Wo das war. Den zerlegen wir jetzt. Start engine. Oh, Panzer, wo bist denn? Ja, da kommt der Sturmtrupp. Moving on. Und die Tigerlein, da is er. Ja, Mann, auf den ersten Blick, gell, ohne Verluste. Erst einmal. Hurry up! Du, so mich du erinnert. Auf dem Acker. Dingern du. Unit ready. Got it. Und Ladies, marsch zurück. Ready to attack! At your command. So, da brauch ich jetzt eine Reparatur. Der fällt mir die nommal auf. Un dann horz ich durch do. Das Gebälk. Wo spricht denn er? Er lebt noch. Go, go, go! Oder am Acker der Nazis? Nix los, oder was? Aha. Die Mörserbuam, do drin. Artillery ready. Das heißt, wenn ich jetzt darf ich mit dem Raketenwerfer, dann ballert ich do oben, ha? Go, go, go. Ja, der is grad verwundt. We are prepared. Yes, Commander. Quick! Quick, baby, quick. Do drunten stehen jetzt aa, gell? Man weiß grad nicht wo. Ready to attack! Artillery ready. Artillery ready. Fire. Ja, ich sag do eins, volle Breitseiten. Artillery ready. Go. Oder kommst du, oder mal? Wo seid ihr gestanden? Do drin, oder? Aim. Und weiter kommst du nicht. Artillery ready. Oh, Scheiße. Go, go, go. Go, go, go. Any orders? Repairing. Artillery ready. Bei de Lebenspunkte. Der sind, gell? Gleich fliegt er auseinander, die Schüssel. Artillery ready. Aber keine Panik, die Rettung kommt. Wenn er fertig bringt. Oh Gott, schee. Und? Ein Sechser im Lotto, oder? Die dumme Sau, schee. Artillery ready. Also Bruder, gleich gibt's e Watschen, wenn er so rumfahrt. Unit ready. So, das Blöde is, die sitzen drin. Mit ihren depperten Mörsern. Aber nicht verzagen. Wir stürmen. Start engine. Der Panzertrupp Nummer 7 mit den flotten Panzern. Stop. Aber Meister, gehen wir vorwärts. Nicht rückwärts. Kann ein bissel blöd gehen. Artillery ready. Go, go. We are ready, sir. Got it. At your command. Hurry up. Bei der Torhüter bin ich stark, gell? Jetzt haut er dann rum. Unit ready. So, wahrscheinlich werd er gleich ballern wie en Damischer. Ihr Nazis, da bin ich wieder. Jawohl. Ja, Buam, schwerer Beschuss. Aber durch den Wald bin ich e bissel getarnt, gell? Aber Freunde, da zerlegt die Abwehr der Nazis. Jawohl. Schön, dass es wickert. Start engine. Enemy in sight. Go. Mein Panzer leider noch net fort, oder? Tät ich sagen. Da hat er jede Menge Stummtiger. Aber ja, die kriegt er jetzt gleich um die Ohren gehaut. Ready to attack! Let's do it! Let's do it! Go, go, go! Artillery ready. Ready to attack! Let's do it!